весовой категории до 70 килограммов. Борьба за третье место. Бырнай Илбыш, представитель Республики Тыва. Является кандидатом в мастера спорта. Его соперник в синем трико, представитель команды Республики Бурятия Дмитрий Куприянов, кандидат в мастера спорта. Спортсмену 19 лет. Арик финалист, Баясхалан за третье. Арик. Арик, байна энэ. Но сразу. Тиигээд 74. А, тэрэ, харагты даа, минии хайшан болгоһон яа, би лэ дээрэһээнь дарахаар. Үгы, бага юм даа. Программаараа хийгээд. Минии болон.